Marhite-hite gorni debata ama, dohot gorni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni ton diperbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Marlas ni roha mahamurap dohot Jerusalem, jala marulup-ulup mida ibana sudehamu ale akana holong roha di ibana. Marlas ni roha situtu marap dohot ibana, sudehamu ale akana marsak roha mida ibana nasai laon. Las do rohaku di akana mandok tu au, beta hita manopot bagas ni Jehovah. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Para si rohana sumurung. Namandok mauliate mahami tuho sian nasa rohanami. Ala dilehon ho anakmu nasa sadai tuhamatean humokop hami. Asa unang mago na porsea di ibana. Alai asa hangoluan nasa leleng-leleng na dinasida. Tatap mahami ali amanami di bagasan anakmu Yesus Kristus. Nagabe habadiaon dohot hati gorandi hami. Saise sama dosa nami saluhut. Ala ni pelean na sundenggan na pinelehon na humokop hami. Say paeling mapinggomu tutangiang nami. Jala asi maroham di hami marhite-hite anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tangihon hamuma patik ni debata. Parjolo. Audo Jehovah debatam ninna debatata. Dang jadi marakup au bahenonmu debatam. Paduahon. Dang jadi ganaonmu. Jala dang jadi sumanonmu. Manang aha na di Banua Gijang dohot na di Banua Tongaon. Rodi na di bagasan aek na di toruni tano. Iyang gotong gabe si sombaon manang si olowan. Patik patuluhon. Dang jadi dohonon goarni debata iyang go soture dalanna. Ay hona uhum na dosogot akan namar siniang di goarna. Patik pauh paton. Ingot hamuma pabadiakon ari minggui. Dina orom ari maulah hamuna sa siulaonmu. Alai anggo ari papitohoni, ari paradianan di Jehovah debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo dina sadari. Manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu. Rodi isi ni huta ni halak pe nama gabati hutam. Adina onom ari do ditopa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana di ari papi tuhoni. Dibaheni do umbaen na di pasu-pasu debata Jehovah. Ari paradianai jala di parbadayai. Atong rap magidogo mahita sian tuhata debata. Ale Tuhan debata saya pargogoi mahami mangulaon dambar tepatikmi. Amen. Thank you.
dohotima dosata. Ali Tuhan debata amanami pargogo na sohatu dosan. Para sirohami dahami na dangolon. Narodohami tujolom manopoti dosa nami na godangi. Di bagasan hajahatan dohami tubuh. Jaladanga dong haporseaon di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami manimbil sian akadalanmu. Macai godang do pangalosan nami di patikmu. Alai ingot mahami ali Tuhan alani denggan ni basam dohot asi ni roham. Say unang paingot-ingot akadosa ni haposon nami dohot pangalosan nami. Say ingot mahami hombar tu asi ni roham dohot denggan ni basam. Ala ni guarmu, ali Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami na godangi. Amen. Tabigi mahatabagwaga taringot tu hasesani dosa. Molotung adong manang ise namar dosa, adong do pangudiota di amai. Ima Tuhan Yesus Kristus nati gorohai. Jala ibana do pardengganan taringot tu dosata. Kalai dada holan taringot tu dosata. Dohot do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapon madi debatana di gijang. Tabege hatani debata turpuk ni ari mingguon. Marsipal dihililala akan naoto alani dalan panglosan nasida dohot dibahen aka hajatan nasidai. Luhut do si panganon dihagainahon rohan nasida. Jalanunga pola dolos nasida sahat tu aka harbangan ni hamatean. Dungi jauh-jauh manasida tu Jehovah di hagugotan nasidai. Jadi di palua ibana nasida sian aka hasosaan nasida. Di tongos mahatanai jala di pamalum nasida. Jala di palua nasida sian hamaguan nasidai. Ikon pujian nasida ma Jehovah alani asini rohana dohot halongangan akan binahenai tu jolma manusia. Jala di pelehon nasida ma aka pelean hamoleteon
Jala di pajojor aka pambahenan nai mardongan olop-olop. Ima sahatna martua do akan natu mangehon hatani di bata jala nau peopsa.
tahadidakon ma haporsyatai, songon nahinda tidakon ni dongata sa haporsyaon di sondok purtibion, rap mahita mandok. Au porsea di bata Jehovah, ido ama pargogo na sa hatudosan, na tumapalangit dohotano. Au porsea di Jesus Kristus, anak di debata Jehovah na sa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, naga bagabian si Anton di parbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhata, na tumau na bernit, di panghuman ni silatus, namate terpaja lu ibana di hau pinar silang, na tua tu banua torun, dung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaek ku surgo, lahundu tu siamu ni debata Jehovah, amanai pargugo na suatu dosani, di sima ibana pa imamulak sogo tu tanoon, mangumi halak na mangulu dot na mate, au porsea di toti porbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatau paniala Kristen akan na badia, dohot ya sisani dosa, dohot ya hatai na mandok, mulak mangulu sogot daging halak nong mate, dohot yang uluan na sora sudah, amin. Joy, my King, in what you hear, may it be a sweet, sweet sound in your ear.
Horas. Horas. Selamat hari Minggu untuk kita semua jemaat terkasih. Saya akan membacakan beberapa poin dari Warta Jemaat untuk kita di minggu hari ini. Di hari Minggu, nama minggu kita adalah Minggu Letare, Marlas Niroha Mahamu dari Yesaya 66 ayat 10a dengan topik Lam ganda ma Yesus, lamuru ma anggoau. Yesus harus makin besar, tetapi aku harus makin kecil. Nomor 4, persembahan. Hari ini kita akan menyerahkan 2 amplop persembahan ke depan altar, 1 amplop untuk Kuria Pembangunan dan Kantor Pusat, dan 1 amplop dana pendukung program gereja. Kemudian minggu depan 17 Maret kita juga akan menyerahkan 2 amplop persembahan ke depan altar, 1 amplop untuk Kuria Pembangunan dan Kantor Pusat, dan 1 amplop khusus pos pelayanan HKBP Distrik 18 Jabar Tengdi. Nomor 5, hari ulang tahun HKBP Bandung Reformanda Resort Bandung Tengah ke-13. Puji Tuhan, Amang Inang jemaat terkasih, tahun ini kita telah memasuki tahun ke-13 di gereja Tuhan di tempat ini. Dan karenanya di hari ini di 3 kebaktian pukul 7.30 tadi, pukul 10 sekarang dan pukul 16.30 sore nanti akan dilayankan sakramen perjamuan kudus seluruh jemaat yang telah naik CD. Ya, yang telah naik CD diundang untuk mengikuti sakramen perjamuan kudus. Dan puji Tuhan pada hari ini juga dalam rangka ucapan syukur HUT 13 tahun HKBP Bandung Reformanda Resort Bandung Tengah akan dilaksanakan pemberian syal bagi jemaat yang memasuki usia 70 tahun. Puji Tuhan ada 10 orang yang akan menerima syal seperti itu. Sehat-sehat Amang Inang semuanya. Kemudian pesta syukuran dan penggalangan dana HUT ke-13 hari Minggu 7 April 2024 kita akan melaksanakan pesta syukur dan penggalangan dana HUT ke-13 HKBP Bandung Reformanda Resort Bandung Tengah. Pada pesta syukuran akan dilaksanakan penggalangan dana, kemudian pesta amplop, tortor dan pengumpulan silua dari setiap sektor. Setelah pembacaan warta jemaat ini, panitia akan memberikan penjelasan mengenai kegiatan tersebut. Sedangkan susunan panitia untuk pesta syukur dapat kita baca masing-masing. Poin 6 jemaat baru. Mulai hari ini Minggu, diterima menjadi anggota jemaat baru HKBP Bandung Reformanda Resort Bandung Tengah, keluarga Johan Marlon Tambunan, Inang Angelina Silvana Boru Hasugian, bersama dengan 2 orang anak laki-laki, Abraham Matthew Vincent Tambunan dan Justin Richie Valen Tambunan. Apakah Amang Inang yang keluarga baru hadir? Apabila hadir kami mohon kesediaan untuk berdiri. Oh sudah tadi pagi, puji Tuhan. Nah keluarga ini pindah jemaat dari HKBP Medan Krio Resort Medan Krio Distrik 10 Medan Aceh, beralamat di perumahan Grand Imperial Blok A4 nomor 15, Kelurahan Bojong Soang, Kabupaten Bandung, masuk sektor 7812 Maban Seltim. Nomor 7, pembekalan transformasi pelayanan HKBP besok Senin 11 Maret 2024 mulai pukul 9 sampai dengan selesai, bertempat di Hotel Horizon Pelajar Pejuang 45 nomor 121 Bandung, akan dilaksanakan pembekalan transformasi pelayanan HKBP yang bertujuan untuk meningkatkan skill melayani melalui kerjasama dengan Komite Transformasi HKBP. Amang Pendeta Burhan Sianduri, Amang Pendeta Vandalin Gultom, dan Inang Pendeta Luspida Boru Simanjuntak akan mengikuti kegiatan tersebut. Dan nomor 8, pada hari Selasa 12 Maret 2024 setelah sermon Parhalado akan dilaksanakan periodisasi fungsionaris Huria. Seluruh majelis wajib mengikutinya. Nomor 9, Partangyangan Sektor. Kami mengundang jemaat untuk menghadiri Partangyangan Sektor 7812 Maban Seltim di hari Jumat 15 Maret 2024 pukul 19 bertempat di rumah keluarga Kolonel Infanteri H. Pakpahan SIP M. Han, Inang Dinda Borusi Hombing, bertempat di rumah dinas dan Denma Kodik Latdat Jalan Sekejati 4 nomor 5. Nomor 10, berita Dewan Koinonia Seksi Sekolah Minggu. Besok hari Senin 11 Maret 2024 akan dilaksanakan kegiatan Jalan Salib Prapaskah Sekolah Minggu.
berangkat bersama dari gereja pukul 6.30. Kemudian akan melaksanakan kegiatan Jalan Salib Prapaskah bertempat di Goa Maria Fatima Sawer Rahmat, Kabupaten Kuningan. Kegiatan ini akan diikuti oleh anak sekolah minggu, guru sekolah minggu, dan orang tua sekolah minggu. Dan sebagaimana sudah diumumkan berminggu-minggu, gereja membuka pendaftaran untuk jemaat yang ingin melayani sebagai guru sekolah minggu. Dengan syarat jemaat HKBP usia minimal 18 tahun dan sudah naik CD, berperilaku baik, rajin beribadah, dan mau rajin mengikuti sermon guru sekolah minggu. Bagi jemaat yang rindu melayani sebagai guru sekolah minggu dapat menghubungi Sintua Sektor dan Sekretariat Gereja. Pendaftaran dibuka hingga Minggu 17 Maret 2024. Kami menghimbau agar orang tua mengizinkan anak-anaknya untuk boleh melayani sebagai guru sekolah minggu, dan anak-anak yang sudah naik CD diharapkan bersedia untuk melayani Tuhan menjadi guru sekolah minggu. Kemudian ucapan selamat ulang tahun. Parhado KPP Bandung Reformanda mengucapkan selamat ulang tahun kepada jemaat yang berulang tahun pada tanggal 4 sampai dengan 10 Maret 2024. Hari ini harusnya banyak sekali yang ulang tahun karena tanggal 6 Maret kita semua ulang tahun, seperti itu ya. Nah, ingin mengundang nama-nama yang tercantum di Warta Jemaat ini ada 17 orang, ataupun yang namanya tidak tercantum tetapi berulang tahun dari tanggal 4 sampai 10 Maret boleh tolong bangkit berdiri. Ada kado spesial firman Tuhan yang akan dibacakan. Halo Bang Rudi, selamat ulang tahun. Ada lagi satu, ya. Firman Tuhan bagi yang berulang tahun tertulis dalam Filipi 1 ayat 6. Akan hal ini aku yakin sepenuhnya, yaitu Ia yang memulai pekerjaan yang baik di antara kamu akan meneruskannya sampai pada akhirnya pada hari Kristus Yesus. Selamat ulang tahun, Tuhan memberkati. Kemudian berita keuangan. Untuk minggu ini total penerimaan keseluruhan itu adalah Rp29.494.200. Untuk penerimaan huria sebesar Rp15.738.470. Sentralisasi sebesar Rp10.121.210 dan untuk pembangunan Rp3.634.520. Demikian Warta Jemaat, selanjutnya kita akan mendengarkan Panorangion. Dipersilakan kepada Amang Sintua Harlan Sipahutar.
Horas Madita. Hari Rabu 6 Maret 2024 yang lalu, gereja kita berulang tahun yang ke-13 tahun. Sudah 13 tahun gereja kita, HKBP Bandung Reformanda Resort Bandung Tengah, diizinkan oleh Tuhan berdiri dan sudah banyak berkat yang diberikan Tuhan kepada kita jemaatnya. Selama itu juga gereja telah menjadi rumah bagi banyak keluarga serta jemaat dalam memuliakan Tuhan. Berdiri dan bertumbuhnya gereja kita adalah karena anugerah dari Tuhan dan juga partisipasi dan jeripayah seluruh pendeta, para lado dan jemaat yang dengan tulus hati berpelayanan di gereja ini. Marilah kita terima berkat Tuhan dengan terus membangun gereja kita dengan marparange di bagasan hatiuron atau hidup di dalam terang. Ibu bapak saudara sekalian, dalam rangka ulang tahun HKBP Bandung Reformanda Resort Bandung Tengah sudah menjadi tradisi gereja dari tahun ke tahun untuk mengadakan syukuran atas bertambahnya umur gereja kita. Oleh karena itu, pada tahun ini akan diadakan perayaan syukuran hari ulang tahun, yaitu pada hari Minggu tanggal 7 April 2024. Sekali lagi, hari Minggu tanggal 7 April 2024. Mari kita siapkan hati kita. Nah, Ibu Bapak, Saudara-saudara sekalian, sesuai dengan keputusan Rapat Huria tahun 2023 yang lalu, syukuran ulang tahun HKBP Bandung Reformanda adalah bagian dari rencana strategi keuangan gereja kita. Karena itu, selain kita bersyukur akan berkat Tuhan, kita juga akan menggalang dana untuk memenuhi kebutuhan dan kegiatan-kegiatan atau memenuhi dana mendukung program-program gereja kita. Dan target yang ingin dicapai adalah sebesar 200 juta rupiah. Semua dana akan digunakan untuk keperluan program gereja kita dan tidak terkena potongan sentralisasi. Untuk itu panitia akan mengadakan penggalangan dana dalam bentuk yang pertama adalah proposal yang akan diedarkan oleh para situa sektor ke jemaat sektornya. Dan apabila jemaat akan memberikan dana atau sumbangannya, boleh menyampaikannya melalui situa sektor masing-masing, melalui gereja atau admin gereja juga boleh ke Bendahara Ruya, atau juga transfer kepada nomor rekening dari panitia. Nanti di warta jemaat minggu depan kita akan bagikan nomor transfernya. Silakan jemaat boleh menyampaikan dengan caranya sendiri. Yang berikutnya adalah pesta amplop saat ibadah perayaan syukuran pada tanggal 7 April 2024. Kemudian ada penyampaian silua sektor dalam bentuk barang. Agak berbeda, kalau yang lalu adalah dalam bentuk makanan. Tahun ini kita coba untuk dalam bentuk barang, yaitu terkait dengan peralatan kebersihan di gereja kita. Kemudian barang atau peralatan yang terkait dengan isi dapur, apakah itu piring, gelas, sendok, garpu, dan juga kopi, teh, dan gula. Pokoknya semua terkait dengan isi dapur. Dan penyerahannya yaitu pada saat perayaan atau syukuran, dan itu nanti akan diatur oleh panitia. Kemudian ada tortor sektor. Jadi pada saat perayaan juga setelah menyampaikan silua barang, maka sektor pun melakukan tortor, ya. Dan nanti akan diatur oleh panitia bagaimana pelaksanaannya. Terkait dengan perayaan, ini seperti biasanya kita akan disiapkan konsumsi dan juga hiburan. Kemudian panitia sekarang sedang mengupayakan door prize, ya. Kehadiran kita dari awal sampai akhir acara perayaan itu sangat bermakna. Nah, Ibu Bapak Saudara sekalian, dengan kesehatian mari kita bersama dan bekerja sama mendukung terlaksananya perayaan ucapan syukur ulang tahun dan penggalangan dana pendukung program gereja kita. Di warta jemaat, walaupun tidak semua mungkin dapat warta jemaat, di bagian akhir ada daftar persembahan jemaat dalam rangka pesta syukur hari ulang tahun ke-13. Sudah ada 20 nama, dan di sini memang para halal semua memulainya. Dan kami berharap
minggu depan jemaat boleh menambahkan urutan yang memberikan dana untuk pendukung program kita. Baiklah, Ibu Bapak Saudara sekalian, kiranya dengan penyertaan Tuhan Yesus seluruh acara, rencana dan program penggalangan dana boleh berjalan dengan lancar. Firman Tuhan mengatakan, hendaklah masing-masing memberikan menurut kerelaan hatinya, jangan dengan sedih hati atau karena paksaan, sebab Allah mengasihi orang yang memberi dengan sukacita. 2 Korintus 9 ayat 7. Demikian yang bisa kami sampaikan atas nama panitia. Terima kasih, Tuhan memberkati. Jemaat terkasih, mari kita siapkan hati kita. Kita tundukkan kepala kita untuk menaikkan doa syafaat kita kepada Tuhan. Kita berdoa. Tuhan Allah Bapa yang bertata di dalam kerajaan surga, Bapa yang kami kenal dan kami sembah di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami yang hidup. Sungguh kami bersyukur kepadamu Tuhan, Engkau masih memberikan kepada kami kesempatan untuk hidup. Walaupun di dalam suka dan duka kami tahu bahwa Tuhan tidak pernah tinggalkan kami. Dan kami boleh merasakan penyertaan dan pemeliharaan Tuhan. Dan terima kasih Tuhan, Engkau layakkan kami untuk boleh datang beribadah, memenuhi undangan Tuhan, untuk menaikkan pujian kami, untuk mendengarkan firman-Mu dan juga untuk menaikkan doa-doa syafaat kami. Bapa Surgawi, kami mau berdoa untuk bangsa dan negara kami. Terima kasih Tuhan, kami boleh ada di Indonesia ini. Mari Tuhan berkati kami semua, pemimpin negara kami dan juga kami warga negara, supaya kami masing-masing boleh mengambil bagian kami dengan baik. Berkati para pemimpin negara kami ya Tuhan. Tuhan berikan satu hati untuk takut kepada Tuhan dan mau memikirkan kesejahteraan masyarakat dan warganya. Tetapi tolong kami juga untuk boleh menjadi saluran berkat Tuhan bagi sesama, menjadi warga negara yang baik dan juga boleh mengasihi sesama kami ya Tuhan. Terima kasih Bapa, terpujilah Engkau Tuhan. Kami mau berdoa untuk semua gereja-gereja di dunia ya Tuhan. Kiranya Tuhan memberkati semua pelayanan gereja-gereja di dunia supaya boleh menjadi saluran berkat dan semakin banyak orang mau mengenal dan menerima Engkau Tuhan Yesus. Dan terlebih kami mengucap syukur untuk HKBP Resort Bandung Tengah, terkhusus untuk HKBP Bandung Reformanda. Terpujilah Engkau Tuhan yang sudah memberkati kami sampai usia 13 tahun. Kami tahu ini adalah gereja-Mu Tuhan, milik-Mu. Karena itu kami menyerahkan semua kehidupan pelayanan di gereja ini ke dalam tangan pengasihan-Mu. Jadikan kami anak-anak-Mu Tuhan yang mau dengar-dengaran kepada suara firman-Mu ya Tuhan. Dan juga mau melayani Tuhan dengan sepenuh hati kami, dengan apa yang ada pada diri kami ya Tuhan. Berkati semua pendeta, para halaudo dan semua pelayan Tuhan dan juga semua jemaat Tuhan. Sehingga kami bersatu hati, bersemangat memuji dan memuliakan Tuhan. Kami juga dikuatkan dan kami juga boleh menjadi saluran berkat Tuhan bagi sesama. Bapak Surgawi, kami mau mengucap syukur ya Tuhan untuk semua saudara-saudara kami yang berulang tahun, baik ulang tahun pernikahan maupun ulang tahun pribadi. Tuhan berkati dan menolong mereka ya Tuhan, terkhusus untuk saudara-saudara terkasih kami yang sudah berumur 70 tahun. Sungguh kami mengucap syukur untuk umur panjang yang Tuhan berikan kepada mereka. Berkatilah mereka semua dan berkati kami ya Tuhan, supaya Tuhan selalu memberikan kepada kami kekuatan, kesehatan, umur panjang, dan terlebih hati yang mau mengasihi Tuhan. Bapa Surgawi, di tengah sukacita kami ya Tuhan, kami juga mau berdoa ya Tuhan untuk segala pergumulan yang ada di jemaat-Mu di HKBP Bandung Reformanda. Kami mau berdoa ya Tuhan untuk jemaat-Mu yang sedang terbaring sakit ya Tuhan, baik di rumah sakit maupun pemulihan di rumah. Allah, kami berdoa untuk Amang SR Sibarani, Amang C Hutarjulu, Inang RS Sihombing Boru Pasaribu, Amang R Dolok Saribu, Amang JL Tobing, Inang Asimanjuntak Boru Hasibuan, Inang Esinaga Boru Tamba, Inang Sitorus Boru Tambun, Inang TS Hutauruk Boru Lumban Tobing, Inang Sintua Hamar Paung Boru Dolok Saribu, Elora Natania Boru Raja Kuguk, Amang Sahati Purba, Amang Huta Galung, Inang El Sihombing Boru Simanjuntak, Amang M Simbolon, Inang R Tampu Bolon Boru Samosir,
Amang de Pakpahan, Amang Amanulang, Inang R Simorangkir Boru Tampu Bolon, Audrey Boru Simangunsong, Amang M Pasaribu, Amang Sintua Dr. Andes C Gultom, Inang P Manurung Boru Silayan, Amang Sintua KM Panggabean, Inang Sintua CL Situmorang Boru Pakpahan, Agatha Boru Tambunan, Inang R Panjaitan Boru Sitompul, Inang Huta Barat Boru Siregar, Amang Sintua RT Panggabean, Amang A Dolok Saribu, Inang Sintua Hasinaga Boru Siburian, atau mungkin ada di antara kami yang belum tersebutkan, keluarga kami, orang tua kami yang sedang terbaring sakit. Tuhan, berkati mereka, kuatkan mereka, dan cukupkanlah semua kebutuhan untuk pengobatan mereka ya Tuhan. Terlebih keluarga yang merawat dan menolong mereka, berikanlah kesabaran dan kasih sayang untuk boleh mengasihi orang yang sedang sakit ini ya Tuhan. Tetapi terlebih biarlah iman mereka boleh terus berserah hanya kepada Tuhan saja. Kami juga berdoa untuk semua jemaat Tuhan, dari mulai balita sampai kepada lansia. Kami mau berdoa untuk para janda, para duda, lansia, inahana Tuhan, kuatkan dan tolong mereka. Juga semua teman-teman adik-adik yang belum mendapatkan pekerjaan, teman hidup dan juga merindukan anak. Kami tahu kuasa-Mu nyata dan sempurna, dan kami tahu kami harus terus berharap kepada Tuhan, menantikan pertolongan Tuhan senantiasa. Kami juga mau berdoa untuk keluarga yang masih berduka. Tuhan, kuatkan mereka, biarlah mereka boleh tahu bahwa Tuhan tidak pernah tinggalkan mereka. Tuhan yang tolong, Tuhan yang jagai, dan juga Tuhan lindungi. Kami juga mau berdoa untuk anak kami Timothy Simbolon, lindungi dan kuatkan dia Tuhan beserta kakak dan juga ayah dan ibunya, sehingga boleh semakin lagi bertumbuh dan boleh semakin lancar untuk berkomunikasi. Terpujilah Engkau Tuhan. Terima kasih Bapa. Apapun keperluan kami serahkan kepada Tuhan. Juga untuk pengadaan fasilitas, ruangan lantai 2 dan juga basement, kami yakin dan percaya Tuhan penuhkan. Berikan kepada kami semangat kesatu hatian untuk boleh melakukan semuanya karena kami mengasihi Engkau Tuhan. Kami mau berdoa untuk kegiatan tanggal 7 April nanti, untuk syukuran ulang tahun mengingat kebaikan Tuhan untuk 13 tahun HKBP Bandung Reformanda. Berikan kepada kami kesatu hatian untuk boleh mendukung ini, karena kami ingin memuji dan memuliakan nama Tuhan dan ingin memberikan yang terbaik dari hidup kami kepada Tuhan. Terpujilah Engkau Tuhan. Terima kasih untuk semua pelayan Tuhan yang melayani di ibadah hari ini, dan juga kami mau berdoa untuk Amang Pendeta yang akan melayani firman-Mu pada saat ini. Biarlah Tuhan berikan kekuatan sehingga kami boleh duduk dengan tenang mendengarkan firman-Mu, dan Tuhan berikan hikmat. Dan pada saat kami mengikuti perjamuan kudus, kami yakin dan percaya Tuhan siapkan kami. Terpujilah Engkau Tuhan. Apapun yang menjadi pergumulan hidup kami bawa kepada Engkau Tuhan, karena kami tahu Engkau adalah pemelihara kami, penolong kami, penebus kami, sahabat kami yang setia. Inilah doa kami Tuhan, sempurnakanlah dan biarlah Engkau selalu menjaga kami. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami sudah berdoa dan mengucap syukur. Amin. Segala puji syukur dan hormat kita naikkan kepada Tuhan kita, Raja Gereja Tuhan Yesus Kristus, yang telah boleh gereja kita memasuki usia 13 tahun. Pada kesempatan yang berbahagia ini, gereja kita juga dalam rangka ulang tahun gereja kita HKBP Bandung Reformanda Resort Bandung Tengah yang ke-13 akan memberikan syal sebagai tanda kasih dan ucapan syukur kita kepada Tuhan bagi Amang dan Inang yang memasuki usia 70 tahun.
dari Gereja HKBP Bandung Reformanda akan menyampaikannya, tentu saja mewakili gereja kita dan seluruh jemaat sebagai pimpinan atau Uluan Huria Bapak Pendeta Burhan Sianturi, nanti dipersilahkan ke depan, dan juga mewakili Majelis Pembendaraan Sintua Edita Pasaribu Boru Gultom. Saat saya membacakan nama-nama Amang dan Inang yang akan menerima syal, mohon kesediaan Amang dan Inang kami mengundang untuk ke depan, di depan sini untuk nanti menerima syal tersebut. Kami bacakan yang kami kasihi Amang dan Inang. Yang pertama, Inang Lustin Hotmaida Boru Sitorus dari sektor Pajajaran. Kami mengundang Inang Sintua Nurmala Boru Sirait. Kami mengundang Inang Medina Boru Naibaho dari sektor Cipaganti. Selanjutnya nomor 4, Amang Dr. Arthur Lumbang Tobing. Yang kelima, Amang A. Karimun Soritua Panjaitan. Yang keenam, Inang Lenteria Boru Sitorus. Yang ketujuh, Inang Rotua Boru Lumban Tobing. Yang kedelapan, Amang Profesor Lambok Hutasoit. Yang kesembilan, Inang Forma Boru Manulang dari sektor Dago. Yang kesepuluh, Inang Kamri Boru Naibaho dari sektor Mabanseltim. Satu lagi, Amang Boster Nababan dari sektor Sarijadi. Sebenarnya ini tahun lalu tapi mana tahu datang tidak hadir. Baiklah, kami akan menyerahkannya. Kami mohon kesediaan Amang Pendeta Burhan Sianturi, mewakili dari Parartaon Inang Sintua Edita Pasaribu Boru Gultom dan Amang Sintua Ketua Parartaon di sini ada hadir, Amang Sintua Ganda Sirait. Dipersilakan. Silakan Amang Pendeta. Terima kasih Amang dan Inang boleh menghadap dulu ke jemaat. Dan ada kesediaan untuk memberikan foto. Ya, terima kasih Amang dan Inang boleh kembali. Tuhan Yesus memberkati.
Dami ni batana sumurung sian saluh na roha, ima mangaramoti akka ati-ati dohot pikiram munami, di bagasan Kristus, Jesus Tuhatai. Amin. Shalom madihita saluna. Huriat tanah malas ni roha di rangkaian ni ulang tahun pasapultuluhon huriat hari Bandung Reformanda, ima pemberian sal. Selamat matuak ka amanami dohot inanami. Jala tapabukma marhite mingguta dohot andong namarulaon namadia. Laos mangguhi madilas ni rohata kamanginang. Imata jalo mahatan itu hata di minggu letarion, minggu marlas ni roha. Sian Evangelium Johannes bidutolu mamukamai sian ayat 22 saha rodi 30. Tapai hutihut ma di bagasar rohata ganup. Dungi Roma Jesus dohot akka sisianai tulua Judea jadi mian disima jolo ibana rap dohot nasida jala madidihon alai dohot do si Johannes madidihon di Enos mardonokon huta Salim ainania aik disi jadi tusima roh halak gabe tardidi aidang dope dihurukon si Johannes ujui marsual madisi akka sisihan ni si Johannes dohot sahalak Yahudi siala parburioni
Jadi didapoton nasida masih Yohanes didok matu ibana guru nami halak narui tujulum di ipar ni ai Jordan nahi natidak komi ido madidi honnuaing gabe salhut halak ro madapoton ibana dunginin nasi Yohanes mangalusi daktar buat jolma manang aha anggo so dilehon tu ibana sian banua gijang hamusa dirido siti dangiku di nahudok dada ahu Kristusi na sinuru do ahu patujolona na puna orwanido pangulii alai na jongjong do ale-ale ni pangulii patangi-tangi ibana jadi malas ni roha situtu dibahin suara ni pangulii asa halas ni roha si songonima jupang di ahu yang go ibana patut lam gadda lam moru ma anggoahu ido nang sahada di hambuna hurian itu hatta asalam tatusi akamang inang turpukon didok na kaningan yang go ibana patut lam gadda lam moru ma anggoahu pinomat ikon adong maradihita mangatusi tupukong jala siulah honota bohado namarguar kebesaran alan hido molo adong dinasutuk dope ibana mangulahom di sudi boido bohado ibana asatar barita mungkin itu terbiasa di kalangan kita bagaimana dengan cara bila penting mengecilkan orang lain atau kita katakan merendahkan orang lain. Jadi herasongonima bui molo dipapuji-puji halak nganang diangkat-angkat rupani babuido songonna buat teh molo dohlak Batak terkembang main nak rakna molo dipapuji-puji ate. Jadi boidora bohado rupani di nguluna diangkat-angkat songoni jala boi madohonota madong mara tebyak ka amanginang si panggarong mara ala dipanggar ibana di nguluna manang didok mace posoro pe tetap do posoro pe huate apalagi molo dibanding-banding ketuhala na asing wah jago doho sian ibana. Jadi barang binoto bete, torang binoto be sasa halaki di nguluna kalau dibanding-bandingkan bagaimana kamu lebih kinerjamu atau kamu lebih unggul dari seseorang itu. Jadi hal ini juga yang kita lihat amang inang bagaimana ketika bersamaan Yohanes Pembaptis dan Yesus di kala itu yang membaptiskan hanyalah murid. Jadi tadi ada di Enos dekat Salem dan juga berdekatan dengan itu juga bersamaan dengan waktu Yesus para muridnya membuat juga baptisan kudus. Artinya bagaimana di sini kita lihat Yohanes dibanding-bandingkan dengan Yesus. Yohanes justru tadi Bapak Ibu menunjukkan kebesaran hatinya dan gabi menek rohanya. Dia bukan kecil hati, buhadoon. Jadi ada dengan kedatangan Yesus apakah Yohanes menjadi pamornya hilang atau kita katakan dia menjadi risih, resah, gelisah karena tadi perkataan. Sebaliknya bukan. Jadi idona kaningan asa takas yang goibana patuk malam gadda lam moruma nang ahu. Jadi itu suatu bukan dilihat oleh
Yohanes dang dibereng gabe saingan nang tuhatai di tonga-tonga ni akasi hobasana dang gabe dirajumi saingan manang bandingan di etong nang tuhata Jesus ida nakaningan dang ahu Kristusi molo di ayat Yohanes Musa taida sedangkan membuka tali kasutnya saya tidak bisa, tidak berani, tidak mau membuka tali ni sipatuna pe dang gabe bui au di tonga-tonga ni nanguluku itulah patuduhon diserep ni rohani nang si Yohanes di hati hai alani dora monota badikon akamanginang bohado tiki Raja Saul ro akka parupuan di namaret de tariparna sida anggo si Saul maribu-ribu do di taluhon akka paranganna alai anggo si Daud marloksa-loksa do sehingga Bapak Ibu apa yang terjadi iri hati dari Saul sendiri ikut marutaku sama ro parupuan dibain sogoni rohaku mabai tarimas au ada kecemburuan bagi saya kenapa saya dibanding-bandingkan dengan Saul dengan Daud sendiri jadi mabahin ima dohonota akka amang inang penyakit ni tahajol mau mai di tonga-tonga ni akka naso berbesar hati, mungkin ada iri hati, mungkin ada sesuatu kesuksesan di orang lain. Jadi molo songoni radang adong kebesaran hati, mungkin bagaimana orang mengatakan kesuksesan orang lain. Buhari bana mado aplaus, manang keberhasilan ni sasahalak di tonga-tonga ni nang nguluna mungkin itu harus kita lihat Bapak Ibu akun kebesaran hati itu menjadi sesuatu yang baik bagi kita unang saimian tapi molo SMS boidora miseksot pesan namekmet alai boido zolmaon susah melihat orang senang dan senang melihat orang susah mana morate di ngudut tahun jadi asa buhado di son si Yohanes tidak mengalului kesempatan dalam kesempitan bahwa dia adalah pelopor yang bersedia dilupakan ibanama gabi balga auma gabe met dan gabe saingan di etong akka amang inang dan gabe hilang rasa takut reputasi ni ibana guru dia kasisianna nang songon si Yohanes alai tidak bohado tutu kadang meribut lahanate di tengah-tengah ni akka parkiran manang kadang seperti yang sudah selesai dalam pesta demokrasi Bapak Ibu Saudara bagaimana memilih yang dipilih di tengah-tengah kehidupan kita adong mora hamiduna jumago hamiduma baisongonon jadi mau lihat tema molonunga di pasu-pasu tu hatta bui di patujulun waing akan bui si patujulu di tengah-tengah ni bangso dohot negara tahun nakaning mersual antara murid ni si Yohanes dohot sahalak Yahudi jadi buhado apakah reputasi apakah ada kecemburuan apakah ada iri hati dari Yohanes ketika disampaikan diberitakan tentang hal itu apakah bukan menjadi sainganmu itu Yohanes hapi di doko nungaho patujolona nama ketidakon ibadah nama didihon di aik Jordan alai bohado nang disi roham dada au Kristusi nasi nuru doau pola dibadiko nak kaningan songon wapeng wakil pengantin bukan wapengnya menjadi yang sesuatu yang kita lihat alai panguli ido ratu sejagat naido idora molope nuengo perang masa te anggo tikiku masa upe adong wapeng hake wakil pengantin do di masa nyaka hamuak kanato rasati. Jadi dang gabe wapengi di patudo alai pengiring do wapengi wakil pengantin alai panguli ido si patujuluun asasahat tu
orwana manang tu nahinahalasan ni rohana manang cintana pe manang nagabi ripena mai manang nagabi istrina ido lapatan na asa halahas ni roha si songonima jupang di ahu takas didok ibana nang tu nasida. Jadi asa tidak mempunyai sesuatu persaingan di tengah-tengah kehidupan mereka sebagai murid. Pada ketika itu Bapak Ibu Saudara alai patuduhon bohado lasni roha asa mengono petadok ikon nomor sedes wiete anggo disosi Yohanes nang itu di bana nak kaningan ahudo patujulu ahudo nama bain tardidi Jesusi manang sudedo rahita ikon nomor sada dangadong nama dok asa ubal gebe mana usanga ma ikot usanga maaunian di tonga-tonga ni nang nguluku raido pe nang hajol mau. Tetapi Bapak Ibu Saudara bagaimana menjadi imitajo tiruan si Yohanes diserep ni rohana asa dak tumibo padidion ni si Yohanes di etong siap padidion di Tuhan Yesus Kristus api doh todi parbadia mabuan tuhanguluan doh nang tuuhum saliling nililingna molo padidion ni si Yohanes holan hamubaon satokin hamubaon hanya pertobatan sesaat manang metanuya alai anggo padidion ni Tuhan Yesus Kristus ima api doh todi parbadia dibuat kita tuhanguluan rap dohot nang uhuman saliling ni lilingna nang disi atong bohado akamanginang disi nang ulota si hubasata di tonga-tonga ni masyarakat boha bododonota nga manang hapis tarok kudui manang hajong-jongak kudui manang molojong-jong huriatahi Bandung Reformanda itu kita katakan adalah anugerah Tuhan semata hingga bui hajong-jongan ni hamuliaon ni tuhata bui di jalan Sumedang nomor 2 on imara motivasi doh tujuan han marhubas di tonga-tonga ni huriara akka mangsung kain parhalado nang di tonga-tonga ni akka kinerja di tonga-tonga ni masyarakat bohado tutu asa lam dumasip disi nang berengota at kamanami inanami alanido takas nang gabi tiruan na mangulu dihita nak kaningan lam gaddama lam ubalgama tuhatahi sian nang nguluta unang gabi konsep pemikiran ni hapurtibion anggo ngau pajongjong huriaw anggo ngau na makubasi dang buirason daw iko Jesusido na ubalga dohonota disi ido konsep pemikiran ni si Yohanes iba nama ubalga iba nama gabi gadda alai lam muru malau lam otik maau di bagasan nang nguluku dang mangalui hasangapon ibana disi alai Tuhanido di patujulo ido akamang inang dang gabi style ate di tonga-tonga ni ngulu manang parminggu daong alai ikon ala ni Tuhanido hita memuji-muji nang tuhata idora sipata buharunaing manang nasalap yahay maddo at kamanginang datanglah beramai-ramai banyak ini mujizat dilakukan oleh pendeta X. Pendeta X datanglah beramai-ramai mujizat oleh nama Yesus ada kesembuhan iwatong dan gabe guar nion si patujuloon manang ubalga guari gabe roha hadirihon nang iklani ati akamang imara di konsep pemikiran nami ananido bagaimana Roh Kudus supaya kita melihat itu Yesuslah yang terbesar di segala aras pelayanan kita Bapak Ibu. Baik di tengah-tengah semua pelayanan kita. Apakah motivasi kita bahwa tujuan kita adalah memuliakan Tuhan. Memuliakan Yesus. Dan kita hidup di Galatia 5 ayat 26a. Unang ma tayahi hasangapon narumar
mangiahi hasangapon na rumar bui masiasapan, bui masih latihan, bui masih haratan, bui masih alangan, bui masih leksian. Idolapatana atong tuhat taima na patujulu na balga di tengah-tengah ni nang molo di luas tuhat tapehita hami parhalado di luas tuhat tahita nang bagian ni akka seksi, bagian ni akka song leader, bagian ni akka nang konduktor, bagian ni akka na mga lehon manang nama bahin songon guru kor ibana dang gabi diri ba dang roha diri bira di si naing patujuluta alay dipake Kristusi ikon goar ni Tuhanima na balga dihita karena Kristuslah, karena Tuhanlah saya mau melayani. Itulah menjadi bagian motivasi kita yang terbesar, Bapak Ibu Saudara yang terkasih. Atong tati rumah pabahenan ni si Johannes marhiti na olo mangaleo dirina di arahon to di parbadia Jesus do naubalga asalam gadda lamar sangap maibana di nguluku dapotan dame do lasni roha hanguluan nama notong madiaw ima tujuata ima motivasita molo di luas di batahita marhubas guarni tuhat taima lam ubalga lam marsangap di tonga-tonga ni nanguluta so ni manang dihamuna kamang inang nakaningang naong di lehon huriata sungut tadalas ni roha na sian hurion boho boy lewat sian 70 tahun asa takas matutu song di psalmen 10 ayat 12 mamilangi hari-hari ni ngulut tahita asa marrohana bisuk kita sian tuhata di pasu-pasu dohot las ni roha di pasu-pasu tuhata mahamu damang dainang naong di lehon tada kasih marhite salpe patuduhon huriao tutu bui nang boho hamu 70 tahun sadanaong ditotopon itu hatta lubisiani musena mulu di hari 20 tahun ba Tuhan luton nama alai pasu-pasin tuhata lunga bui sahat hamu damang dainang tu 70 tahun sada pasu-pasu na balga siat tuhata mai nang di tonga-tonga ni nang ngulumana di tongat di pasu-pasu tuhata ma parsorata tadokma di ngulut tahun asa tuhata ma lam gada lam moruma angguahu pamujota hok matotong di bagasan Kristus Jesus tuhatai silo tua nuaing do silo tua sogot nang dihita. Amin martangi yang mahita. Mau lihat rohanami Tuhan di minggu sadarion marletare hami marlas ni rohami Tuhan ala gadda lam gadda doho Tuhan di tonga-tonga ni pamarita hono di sadok portibiod guar mi ali Jesus guar haluhaon guar nang na mga lihon garansi tua hasonangan di hami di tanoon do tua keselamatan sugut di Banua Gijang atong dang gabi nang persaingan dang moru prestasi nami songon nang si Johannes tiron nami di imitatio di hasil repon ni roha ni ibana asa hodo Tuhan lam gadda lam murma las rohana songon patujulu di mana si totas nabur dang adong kecemburuan dang adong iri hati dengki atong molo di luas sohami Tuhan marhubas di tonga-tonga ni huriam asa motivasi do tujuan nami na denggan ma hodo Jesus na ubalga si pasang pun nami si pujion nami dang hadirion nami dang roha haportibion na masa di si ali Tuhan atong guharmu ma lam mangirbang lam marbalga ali Jesus ala silo tua doho silo hulu dot hanguluan nang dihami imatakas hujalo hami Tuhan lam gada doho Tuhan di sudena lam gada nang pakapursiaon nami songon halak batak Tuhan nakujalo hami ho Jesus Kristus di 182 tahun na salpu ro mangibati tano batak
gabi mangirbang hami Tuhan, gabi takasu jalo hami haulion, hasonangan nang habisuhon na syakoy di sude aras ni ngulu ni halak batak nang huriam mangirbang ali Tuhan, ala guar midohu pangasahok kami. Atong pasu-pasu may gabi takas Tuhan, gabi lopok na dinggan marparbue nang dihami. Tuhan songonima naong di pasat huriam marhite rangkaian 10 tahun huriam ke Bandung Reformanda. Tuhan manami na nami Tuhan naong di pasat to umur 70 tahun do luwi Tuhan di basian nasida. Atong mauliate rohanami Tuhan didinggan di basam. Sungut tada nilas ni rohani huyot Tuhan di basa-basa na gudang syakoy di pasat songo bentuk sal songo tada dilas ni roha atong sai pas-pasu madihay pasun gugudo taba di umur dia kabanami nanami tuak katiki naron songo ninang di ruas Tuhan lamang yahi mapas-pasomu tuak ka umur na songo ni muse tuak ka ari do taon na naing ro ali Tuhan. Song dia ka program ni huriam Tuhan na naing siulahon nami nang di prediosasi ni huriap Tuhan pasu-pasu matok kas di hapal don asa homa Tuhan hupa jolo hami guarmima Tuhan lam gadda lam murma hami atong patudon nami makebersamaan ispe Tuhan nanaing tartudo nang di dewan koinonia maturia diakonia majelis perbendaraan nang soni di sudes kertasuria asa takas Tuhan masih pau buhar rohami hodo naubalga di si Tuhan asa pelayanan kebersamaan do naing patududo nami songon parhalado alalam hodo lam margada marbalga Tuhan hami mamar mekmet asa luar mima tarpuji nama notong rudi saliling ni lilingna atong siubasan nami di huriam Tuhan macegudang pasu-pasu maluhuna asa di kebersamaan nami takas tuakatiki naroon tuasong lima diulaw ni sudi akama nami ina nami homa nang upasu-pasuhon diragam-ragam nulaw ni dohot akana poso bulung ali Tuhan mangiduhami di akana masay Tuhan tongon homa Tuhan madoni na sohagurak kami naung diguari Tuhan nakaning dititing pasu-pasu Tuhan dihay pason gugu di nasida asa sumuang Tuhan hodo Jesus padauni na sumurung Tuhan mangido hami di namarulon na badi hami Tuhan jako kami akapardung sa di bagasan lomo ni roham atong mauliate marohanami jumulu hami Tuhan urasis yan akadusa pason nami asalam talup hami majalo hasit tongan di barita nauli doho nang dihabauran ni pasu-pasum hami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami amin. Terpuji Tuhan tahut bahasa piliak kita.
tuhata nueng sahak mehita lau majalo ulau nabadia. Lani hujo takami masabli ruas ni huria nau makatidakon haporsionna asamat dohoti parpanganon nabadion. Taparade marohata do pikirata maredde mahita. Yesus nama morsan dosa diportibion pangolu kami. Yesus nama morsan dosa diportibion pangolu kami. Yesus nama morsan dosa diportibion sai pasonan kami. Amen, amen, amen. Damini debatana sumurung sian saluhu roha. Ima mangaramoti ate muna doho roha muna marhite-hite Kristus Yesus. Amen martangiang mahita. Ale Tuhan debata para si roha na sumurung amanami na di banua gijang. Asi maroham topo mahami na pungudison adorang hupangan hami annon parpadanan nabadiai. Leho matud di porbadia tuganup hami. Asa ditubuhon haporsiaon na mangulu di hami. Asa posi tuturo hanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokop pami. Pargogoy mahami maswadahod diri nami. Asa tarihuton hami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuhon haporsiaon na mangului. Say taiti marohanami, asalam malungun hami tuban wagijang, asa say masihol hami, pai may mahon, haroro ni Tuhan Yesus. Amen. Hita akanaung pinarhamaul ni debata. Ita sakat nuaing mangaton parpadanan na badiyay. Dibaheni tatibang majumolo, manang natau hita marulaun na badiya. Asa unang hona uhum manang ise sian hitaon. Ay holan na uduk roha, jala na masihol rohana ala ni pabahenan na nasoture, jala na manopoti dosana, jala na porsea dihasasan di dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus, idu na tau mangaton parpadanan na badiyay. Alayakan na dohok marulaon na badiya, unang be diului sibolis, unang be didat dati mardosa, tung pada hamuma rohamuna siani. Tung gotapon hamuma hosom dohok lateni roha. Alai paingot-ingot hamuma Tuhan Yesus Kristus. Naung mate jalan naung mulak mangulu humoko pamu. Asa tau hamu mangaton parpadanan nabadiai. Dibaheni tatakasi majolo rohat tabi. Jala alusi hamuma suku-sukunon jongjong mahamu saluhuna. Parjolo di parhatutu rohamdo halak pardosa ho sian hatutubum dohot alani pangalausim di pati ni debata molo di parhatutu roham dogma olo paduahon namarsak doroham alani dosami jala di pangido roham naing malua honuaing siad dosam molo songoni roham dogma olo patoluhon di parhatutu rohamdo nang roh Tuhan Yesus Kristus tutanoon panguluhon pardosa ibana nang mate dohok mulak mangulu humokopo mamorsan jala manesa dosam molosongoni di parhatutu roham
dogma olo. Olo doho manggo tappos ya roham late ni roha. Dohot hosom ni roha. Akub ni ing. Olo doho mardenga dohot halak na mangarsahi ho. Jalana olo doho manesa dosa di dongammu. Songon na pinangido ni roham. Sesaun di debata sudi dosam. Molo songon ni roham dogma olo. Atong tapau duk be marohatta. Jala tatopoti masudi dosata. Ihutton hamu matangiangon di bagasan rohamu nabi martangia kita. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa godang dohami. Ai jot hulau si hami patikmu. Tamado hona uhummu hami nuaing dohot sugut. Molo balos sonommu tuhami. Hobar tupabahenan nami i. Alai alani godang ni asi dohot tolong ni roham. Dohot alani anakmu Tuhan Yesus Kristus naung nile hommu humokopami. Alani ido umbahen nahum hami mangido tuho. Asi maroham dihami. Say jalo mahami. Say sesa masudi dosanami. Jala lehot tod di porbadia turohanami. Asa margogo hami mangalo nasa dosa. Dohot mangulahon na hobbar tulomo ni roham. Saliling di tano odope hami. Amen atong hamuak kana manopoti dosa muna. Jala na mauas diasi ni rohani debata. Say sahat ma tuhamu. Na hina porsyaw muna. Mangasahon hata ni Tuhan Yesus do hudok tuhamu. Pos marohamuna. Nunga sesa saluhut dosa muna. Marhite-hite goar ni debata ama. Doho anak. Doho tudi porbadia. Amen alia manami na di banua gijang. Say pinarbadia magwarmu. Say Roma harajonmu. Say saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari. Sesa madosanami songon panesanami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami tugihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ay hodo na puna harajaon. Dohot hagogon. Rodi hasangapon saleleng nileleng na. Amen. Hudul mahamu mare dehida. Atong tangiho kamuma tonani Tuhan Yesus laho padirihon parpadanan nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus sesagu-sagu borngin neuju tarjehe bana. Dungi didok mamuliate di ponggoli mei di parleho matwa kasisian na hub maridok jalo hamuma jala pangam ma dagi kudui nanilehon tuha matian humokko pamu bahen hamu masongoni diau bahen parningotamu na diau jala dusun na sidamangan dibuat ma panginumani didok ma mauliate dungu didok ma tunasida jalo hamu ma jala inum hamu siani ia panginumanon pahadan ne baru mon marhite-hite mudarku nani usehon humokopamu bahen hasesaan di dosa sai bahen hamu masongoni bahen parningotamuna diau atong dungara desa sude Roma hamu ida jalai dai hamuma dengan bahasa ni Tuhani mari dihita.
Nani usehon tu hamate yang kumokopam. Ima mangaramoti dalam pahon tu maka perseba. Asa di hamu luar nasura-sura. Tuhan Yesus Kristus jalo haruma jala pangan masian dari Mama ngaramoti jala pahon Amin. Manjalo besari Tuhanmu, pinara denai diho, di lehon Yesus do dagingna, mari
dagi kudoi nani leon tuhamatean umopop hamu mamangaramuti jala Aina tok peganu hari mudar namang rahasia Ruhut ibadah sobat jadi dagi mana nani leon tuhamatean umopop hamu mamangaramuti jala pahonton Sainai nama perpadanan ni Yesus Kristus Tuhan Napada mehon perbedaan Napason dalapangan lagi nani leon tuhamatean umopop hamu mamangaramuti jala pahonton hamu siyauna siwana asa di hamu luan nasorasuna. Hidup Tuhan Yesus Kristus jala hamu mau jala ini sini budar kudui nani usel tuhamatean hubok pamu lima mengaramoti jala pahontor hamu man kapur seibana asa di hamu luan nasora sudah amin bulak mahamu di bakasa damai Tuhan Yesus Kristus jala hamu jala pangan dagi kudoi nani leon tuhamateo jalopo hamu mamangaramoti jala pahotot hapor siyauna dibana asa di hamu luan nasora sudah amin jala pahontor hamu man kapur seibana asa di hamu luan nasora Tuhan Yesus Kristus jalo hamu Asiroham di awal Yesus Tumpahi alas harian Hai hatami dohu patulus Mangaton parpadananon Atom pati urmarohaku Marningot dengan nibasa jalo hamu jala pangan Imanatinan midosangku Pinani holong asa di hamu luan nasora sudah asa di hamu luan nasora sudah amin mulak mahamu di bagasa damai hidup Tuhan Yesus Kristus jalo hamu mau jala inung siang mudar kudui nani usehun tuhamatian humok pamu imam Yesus Kristus jalo hamu jala pangan dagi kudoi nani leon tuhamatean umopop hamu mamangaramuti jala pahotot hapor siyauna dibana asa di hamu luan nasora sudah amin hidup Tuhan Yesus Kristus jalo hamu jala pangan dagi kudoi nani leon tuhamatean mamangaramuti jala pahotot hapor siyauna dibana asa di hamu luan nasora sudah amin Tuhan Yesus Kristus jalo hamu jala pangan dagi kudoi nani leon tuhamatean umopop hamu mamangaramuti jala pahotot hapor siyauna dibana asa di hamu luan nasora
Jala pahoton haporsiomuna di ibana. Asa di hamu. Hamuluan nasora sudah. Amin. Ima mga ramoti jala pahoton hamu magkapursebana. Asa di hamu hamuluan na sorasuga. Amen. Bila Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamu. Jala pansuma. Daging Tuhan. Nanileo Tuhan Matian. Pamu. Mga ramoti. Jala pahoton haporsiomuna di ibana. Asa di hamu. Hamuluan nasora sudah. Amin. Amen. Mulak mahamu di bagasan dalam. Widok Tuhan Yesus Kristus dalam hamu dalam pangan daging nanileo Tuhan Matean humupok hamu mga ramuti dalam pahoton hapor siya sa ibana asa di hamu hamuluan Jala pahotor hamu magkapursebana. Widok Tuhan Yesus Kristus dalam hamu dalam pangan daging Amen. Mulak mahamu nanileo Tuhan Matean humupok hamu mga ramuti dalam pahoton hapor siya muna asa di hamu hamuluan nasora sudah. Amin. Ima mga ramoti jala pahotor hamu magkapursebana. Asa di hamu hamuluan na sorasuga. Amen. Mulak mahamu di bagasan dalam. Widok Tuhan Yesus Kristus dalam hamu dalam pangan daging nanileo Tuhan Matean humupok hamu mga ramuti dalam pahoton hapor siya muna asa di hamu hamuluan nasora sudah. Jala pahotor hamu magkapursebana. Asa di hamu hamuluan na sorasuga. Amen. Mulak mahamu di bagasan Widok dalam. Tuhan Yesus Kristus Didok dalam Tuhan hamu Yesus Kristus, jala jala pangan hamu ma jala daging inum kudoi siya ni. nanileo Udar Tuhan kudoi. Matean humupok Nani hamu usehon Tuhan mga Matean, ramuti humupok jala hamu. pahoton hapor siya Ima mga ramoti. asa di hamu Jala hamuluan pahotor na hamu sorasuga. magkapursebana. Amin. Asa di hamu hamuluan na sorasuga. Amen. Mulak mahamu di bagasan dalam. Didok Tuhan Yesus Kristus jala hamu no. Jala inum siya ni. Udar kudoi. Nani usehon Tuhan Matean humupok hamu. Ima mga ramoti jala pahotor hamu magkapursebana. Asa di hamu hamuluan na sorasuga. Amen. Mulak mahamu di bagasan dalam. Widok Tuhan Yesus Kristus jala hamu jala pangan ma daging nanileo Tuhan Matean humupok hamu mga ramuti jala pahoton hapor siya muna di ibana asa di hamu hamuluan na sorasuga. Amin. Asa di hamu hamuluan nasora sudah. Amin. Didok Tuhan Yesus Kristus jala hamu mo jala pangan padaging kudoi. Jadi lehon Tuhan Matean humupok hamu. Ima mga ramoti jala pahotor hamu magkapursebana. Asa di hamu hamuluan na sorasuga. Amen. Didok Tuhan Yesus Kristus jala hamu mo jala inum siya ni. Udar kudoi. Nani usehon Tuhan Matean humupok hamu. Ima mga ramoti jala pahotor hamu magkapursebana. Asa di hamu hamuluan na sorasuga. Amen. Mulak mahamu di bagasan dalam. Sahat mahita, amarlas niroha hita, majalulaw na badiya, jongjong mahita, tapuji matuhata, ede puji-pujian. Tedeho di bagasan las niroha, puji Jehovah tutu. Puji hamu Jehovah tutu
Puji ma Tuhan de bata aleto diku. Puji ma Tuhan de bata aleto diku. Ibana do manesa dosam sudina. Ibana paluahon hosam sian hamagoan. Para si roha jala pardengkan basa do Tuhan de bata. Dang dibahin tuhita na hobar tudu sata. Songon asini rohani ama-ama tuaka anakonna. Nunga takas di paduduho de bata holong ni rohanei tuhita. Dinamate Kristus sumokopita uju pardosa do pehita. Atong dalam malua mahita nuaeng sirrimasna dunggabe parpitro hita hinorhon ni mudarnai. Tatang yakum mapilihatta ali di bata aman hami na di banua gijang hodo haro ruan di saluhut si lehon na dinggan dohot nasa uli basa nama uli utus hupasat hami masian nani lehon mitu hami pilihan nami tuho sai jalo mai gabe uap na husus di julum pasu-pasu mai jara ramoti asa hupar hasia kami pilihanon pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhai marohanami marhite-hite todim asalam hutadahami gudang nisi lehon mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Aliaman hami na di banua gijang sai pinarbadia magwarmu, sai Roma harajaunmu, sai saut malomo ni roham di banua tongaon, songon na di banua gijang, lehon matu hami sadarion hanguluan siap hari, sisa madusa nami songo panesa nami, di dusa ni dongan na mardusa tu hami, unak kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho di sodakon Tuhan de batama bohina tuho ja asima rohana midaho di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaorhon madamena tuto dim. Amin, amin, amin. Horas marita masih jalan mahita kamang diingata.
tadani naong marlon na badihita.